Accident très grave aujourd'hui au Grand Prix MotoGP de Malaisie. L'Italien Marco Simoncelli est tombé et va percuter la moto de Colin Edwards. Malheureusement, en chutant, le casque de Marco Simoncelli est arraché. Les images ne laissent planer aucun doute, le pilote est gravement touché. L'Italien est resté inanimé au milieu de la piste. Dans le stand de Simoncelli, sa compagne comprend immédiatement la gravité de l'accident. Elle est en pleurs. Au ralenti, on s'aperçoit que c'est la moto de Colin Edwards qui arrache le casque de Simoncelli. Valentino Rossi, le meilleur ami de Simoncelli, est lui également touché dans l'accident. C'est la moto à l'extrême droite. Suite à cette chute, le Grand Prix de Malaisie a été interrompu.